Keunong kupi phét saboh glah hana pakèk saka. Keunong rukok udang garam mirah sibak, rukok dukon keunong nyan, palét ija mirah ija itam bak ulèe. Ahli nyan model geuduek meugeumeuhôi tu. Pocut di barat ngon Pocut Siti. Boh di Beurangong atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok? Kaôi saboh keubiri, beuputéh pha, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meukon tacak semprot baru na. Thok luek lam punggong, seubab teumaté lam punggong tanyoe geuculok jaroe ngon imum. Nyan lakoe neuh, nyang droeneuh lainong, nyan lakoe droeneuh, lam punggong lakoe neuh, nyan jaroe ngon imum singoh keunan. Teumaté. Nyoe watèe udép, tajak culok jaroe keunan, ipoh teungku imum. Tapi watèe maté, nyan ka na idin untuk culok jaroe teungku imum lam punggong jih. Meunyoe meunan buet culok jaroe lam punggong nyoe ka bahasa gata lôn peugah, buet culok jaroe lam punggong gob kon mangat that. Meunyoe meunan padum payah taboh yum teungku imum uroe nyoe. Beutingat aneuk meutuwah ho neuh ureueng agam-agam, beutingat neuh keu teungku imum. Bèk watèe geupajoh breueh fitrah saboh siarè mupèp-pèp bak Facebook tuléh. Ka pajoh breueh fitrah. Dua arè hanjeuet leubeh keu teungku imum koh teumanoe yah keuh. Beutingat, kiban cara tingat, leubeh-leubeh ukeue puasa. Teuh neujak u keudè neubloe teumon buka, neubloe beuleubeh, meunyoe neubloe cindoi lhèe boh, neubloe peuet saboh, sira neuwoe neukheun keu imum pat cindoi saboh. Di ureueng laén teuh geubloe kueh, neubloe kueh meulimong krek, neubloe 10, limong krek hong keu imum nyang pat kueh ngon neubuka puasa. Eunteuk na leubeh péng neubloe ija krông meudua ôn nyang gèt, neucok siôn neujok keu imum nyang pat ija krông ngon neujak meulasah. Droen seubab seuréng neujak meulasah kèh tong jak-jak. Neubloe tupi nyang gèt ngon keu imum nyang pat seudeukah tupi. Teukarab toe uroe raya neubloe ija teuleukom, droeneuh neubloe keu peurumoh, neubloe dua ôn, siôn neubungkôh beugèt neujok keu imum. Geuseuôt teungku imum, "Keupeue kajok teuleukom lôn agam, keu peurumoh neuh kon keu droeneuh." Nyang meunan taboh jasa teungku i, ka, ci neukalon teuk nyang peureulèe peugah ka nyan. Buka, meunyoe meunan, tanyoe sidroe ureueng agam na peurumoh, na aneuk, tugaih peurunoe peurumoh, peurunoe aneuk, nyan bak soe tugaih nyan? Meunyoe aneuk teuntèe tugaih peurunoe nyan bak ayah. Droeneuh ureueng inong bak soe tugaih peurunoe droeneuh? Bak lakoe. Nyang keujeuet droeneuh ureueng inong neukheun bak lakoe, "Bang, hantom neupeurunoe-peurunoe gohlom." Peue kupeurunoe? Peurunoe fardhu ain. Peue fardhu ain? Peurunoe meusuci. Cara manoe junub beubeutôi. Cara tui seumayang beupah. Cara tôb aurat beubeutôi. Bèk hék neuseumayang teuleukom bak takue neuikat. Sôk teuleukom lagèe sôk jilbab, nyan salah. Watèe neusôk jilbab, pat neuikat jilbab, keu inoe bak takue neuh, nyoe yub takue kon deuh. Ah, meunyoe neusôk teuleukom lagèe nyan, bateue seumayang, pakon deuh aurat, pakon? Seubab nyang jeuet ureueng inong nyang jeuet leumah lam seumayang, muka deungon tapak tah muka. Batas muka teuh tatui seumayang, ci keunoe neukalon, lôn peugah, nyoe hana malèe-malèe lôn peuleumah. Siap, nyoe kamoe agam teuh meusilak tupi, nyoe kon bak itimoh ôk nyoe. Nyoe batas itimoh ôk, nyoe éh noe batas muka. Geuseuôt lé ureueng nyang na lam gampông nyoe, na ureueng teungku lam gampông nyoe, ôk i gobnyan ilikot itimoh rot ateueh hana. Peue muka cit kon. Meunyoe meunan batas muka nyan. Meunyoe u sampéng, nyan bak itimoh ôk ju. Keunoe mupok bak binéh punyueng. Alheuh nyan teuh muka, nyan dimiyueb punyueng, nyan ci neumat iyueb ôn punyueng, na tuleueng, nyan tuleueng nyoe. Cit cimat bak muka droe, bèk mat muka gob ipoh. Nyoe di miyueb punyueng na tuleueng, nyoe tuleueng nyoe ho meusambong. Nyan, meusambong tuleueng nyoe kan bak punyueng blah rat noe. Nyoe keuh noe batas muka. Maka teutateutu seumayang tarah beuleupah u miyueb. Nyoe u yueb beulewat. Supaya enteuk kadang na nyang hana keunong bacut ka han sah. Maka tarah beulewat. Tapi muka éh nan. Maka nyang keu éh nan nyang jeuet deuh. U miyueb nyoe tuleueng nyoe, nyoe takue badan. Maka watée neuikat, neusok teuleukom neuikat bak takue, nyan deuh yueb keueng nyoe, deuh badan. Bateue seumayang. Hana patéh tanyong bak Teungku Imum droeneuh na geujak beuet sabab. Tanyong bak Pak Geuchik. Nyan kalon, maka nyoe keu tugaih lakoe peurunoe. Nyang keu maka tanyoe laba that meunyoe na lakoe saleh. Nyoe lakoe ureuëng beuet. Kok mantap. Watée mugreb ibang meulasah. Hayya 'alas shalah. Teungoh ibang. Ilakoe teuh hana geujak u meuseujid, tapi ka siap i rumoh. Ka keunong bajée, bajée teulok beulanga. Ija krong teulok kanot. Hana ija ridak, pakai ija andok tuha bak takue. Keunong tupi dak-dak ka kuneng bacut. Sab ka siap, rumoh gob nyang kaya-kaya, ileueng ambal, yum ambal trok, 3-3 juta, 4 juta, 5 juta. Itanyoe ureuëng gasien keupeue ambal, tabloe plastik itam mantong 5.000 simeter. 4 meter tabloe payah leueng keudeh u dapu leubeh. Sabab kama itanyoe ilang ruang tamu cit 3 meter teungoh. Maka kana leubeh simeter teuk jeuet peugöt WC likot. Oh, hana tika seumayang tanyoe, hana peue ikheun nyan sajadah. Tacok ija-ija paték peurumoh teuh nyang tuha-tuha, pokok jih beugleh taleueng. Watée mugreb ka siap, lakoe ka siap. Geudong lakoe ka siap, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuh?" Geuseuôt peurumoh likot, "Nyang pat ko? Teungoh kutueng seumayang." "Bagaih beuh." "Gét, neupreh ilée." Sab tamong peurumoh, peurumoh dong rawi, peulom tanyoe aneuëk ureuëng gasien, gasien-gasien tanyoe, aneuëk miet kok ramé, ku idong aneuëk miet peunoh lam rumoh. Cit meunan geupeugah Tuhan, nyang kaya-kaya le harta niet aneuëk. Aci neukalon Raffi Ahmad bak TV. Raffi Ahmad cukôp kaya, teungku peurumoh Nagita Slavina, aneuëk miet tok saboh. Ayu Ting Ting teungku kôb kaya ika, aneuëk miet tok saboh. Itanyoe i Beurangong kôb gasien teungku, aneuëk miet tok saboh, saboh Chevrolet. Teutap ék aneuëk miet tanyoe mandum i dalam. Baidong peunoh lam rumoh, bak sagoe kulkas keudeh jih. Ban geudong lakoe siap, ya, lakoe meunyoe na ileumé ka siap, ka mandum, ka, atô sab beupaih, gét. Siap geudong. Nyan lakoe nyang muphom watée geuneuk dong, hi geubalek keu geukalon teumuka peurumoh. Di peurumoh na nyang geukheun, "Lheueh peue geukeunong malée gob-gob." Keupeue geu-eu teumuka peurumoh? Sineuk deuh ôk, iteubiet ôk dari teuleukom, sineuk deuh ôk bateue seumbah. Geukheun lé lakoe nyan ôk ka deuh, pulop ôk ilée. Nyan berarti lakoe nyang saleh bisa menjadi cermin buat istri yang salihah. Ija teuleukom ka meuikat bak takue, kheun lakoe, ci, ija teuleukom peuék u ateueh lom, beututôp keung-keung bacut, nyan geupakèk teuleukom, ka bèrèh, ka. Barô geudong lakoe, ka mandum, ka. Allahu Akbar. Peurumoh sampéng, "Allahu Akbar." Aneuk miet taramé nunggu, itu geubi itu aneuk miet, "Allahu Akbar." Nyang saboh, "Allahu Akbar." Na nyang saboh tu that treb jih, bak ipulop ni. Allah, oh, Allah, oh, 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 oh. Ka lagèe ureueng seumeuplah bak meuruboh. Nyang ubit, nyang bagaih that-that, "Allahu Akbar." Bèrèh. Ya kan? Meunyoe meunan, ya, neukalon. Hana deungoe lé, ya. Tugaih lakoe peurunoe peurumoh. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara tôb aurat, peurunoe bacaan seumayang beurôh-rôh. Seubab seumayang nyoe hai mi meutuah lagée bahasa Aceh cit, lagée bahasa laén, beuôk salah takheun ho laén iplueng. Hana patéh? Hai. Bahasa Aceh, sidroe ureuëng geucok ija teungoh geuduek likot honda, iyup. Geusampôh teuk pelak honda. Watée sampôh pelak honda, lewat ureuëng itanyong lé gob, "Peue ta neupeugét?" Geuseuôt peue ta geupeugét. "Teungoh lôn uet pelak honda," ya kan? "Teungoh lôn uet, uet pelak honda." Nyan meunyoe teungoh geu-uet, berarti teungoh jaroe bak pelak honda. Tapi meunyoe lewat gob sidroe teuk, itanyong peue neupeugét, geuseuôt, "Teungoh lôn uet pelak honda." Padahai tulésan keu saban, uet ngon uet. Tapi bak cara ucapan, bak tapeugah beda, "Teungoh lôn uet pelak honda." Nyan meunyoe teungoh uet, nyan pelak honda labah geuh. Ya kan? Meunyoe uet bak jaroe, tapi meunyoe uet labah, kan beuôk sagai. Ah, ci neutanyong bak droeneuh, ci neukalon teh seumayang droeneuh na beutôi kah? Hai, walaupun seumayang lôn, lôn teh beutôi. Watée sujud bak tika peue ta neukheun droeneuh, teh neuseumayang. Bék ka kheun, bék ka seuôt kah lé utanyong bak ma keuh. Ikah tanyoe boleh kacok piala. Seuôt droeneuh mi, peue ta neukheun. Ha? Peubuet jatuh bangun droeneuh. Aci neudeungoe lôn kheun na beutôi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Na beutôi nyan? Subhana rabbiyal a'la. Hai, lôn tanyong teuh bak droeneuh aleh ba. Nyoe peurunoe aleh ba, nyoe peurunoe maling ku teuba anjék lôn. Nyan tugaih Pak Geuchik nyoe. Subhana rabbiyal a'la, aleh ipoh in teubaréh a. Aleh ipoh in teubaréh a. In ipoh in teubaréh a cit. Nyang kheun teubaréh o na? Hana. Aleh ipoh in teubaréh a. In ipoh in pih teubaréh. Saban kah? Ci neu-eu meunoe lôn tuléh. Nan lôn nyang dakwah nan tusoe lé malam nyoe. Abdul Wahid. Ci neukalon Wahid lôn tuléh. Wahid, W A H E, bak ujong lôn boh D, puta. Wahid. Tabalek saboh teuk. W A H E, bak ujong bék taboh D, taboh T, puta. Pak cit beda. Huruf ka beda, pakon tan baca saban. Meunyoe meunan-meunan jih, Teungku. Meunyoe aleh a, watée takheun a, beuteuhah babah a. Tapi na saboh teuk ain, a. Meunyoe meunan aleh ipoh in. Subhana rabbiyal a, aleh beuteuhah babah, ain beumeu'ue lam rukung. Subhana rabbiyal a. A, a beuteuhah, aleh nyan in beumeu'ue lam rukung. A'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aci tes. Na ureuëng geuthat payah lagée Teungku, cit payah. Seumayang nyang geutueng lé Allah payah, keucuali seumayang lagée heuet geutanyoe. Allahu Akbar, subhanallah, Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, ya Allah, tung, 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 jok gob deh. Ya kan? Ya, ni kita dah bertupat seumayang. Ka, aci deungoe, nyoe pat na juri beuet lam Quran, ci deungoe lôn kheun malam nyoe. Lôn ikot lomba nyoe, pat na juri. Piala ka ikeubah hai raya nyan sang geulong. Sidroe ureuëng geubeuet Quran meunoe kheun. Nyoe ayat nyang mudah mantong bak lôn kheun nyang biasa droe-droe aneuk miet jeuet. Ci deungoe beuh, "Bismillahirrahmanirrahim." Ilong su ka paroe that, hana piôh-piôh sebab. "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, ولم يكن له كفوا أحد. Nyan meunyoe na ureuëng baca Quran lagée nyan geudong seumayang jeuet keu imum, atawa kon imum lagée nyan geubaca, bateue seumayang. Meunyoe geubaca khutubah, bateue khutubah. Pakon Teungku? Salah bacaan geuh nyan. Aci neueu pat salah, nyang keu lagée Wahid bunoe Teungku. Bak Ahad. Neuwoe rumoh neucok polpen neutuléh kalimat Ahad, aleh, ha, bak ujong neusambong dai maté. Peue bacaan? Ahad. Tuléh saboh teuk aleh, ha, bak ujong keunoe bék dai, neupeugét ta dua titik maté. Peue bacaan? Neueu ka hana beda. Sedangkan huruf ka beda. Meunyoe meunan kiban Teungku cara baca. Meunyoe, maka ureuëng awai geupeurunoe meunoe. Nyoe cara metode peue kheun nyoe tajwid jameun. Geupeurunoe lé ureuëng awai meunyoe maté ba tinggai, uta tinggai. Tinggai beuek, maté ba tinggai beuek. Meunyoe maté dai tinggai, ha, meunyoe deuk ramé ureuëng sot. Cit keumpeuen saja lam ulée teuh. Maté ba tinggai beuek, meusi ulul albab. Kon ba maté ujong. Cara baca meunoe. Ulul albab. Nyang kon beuek ujong, eh? Meunyoe maté dai, beutinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Meunyoe hana meusu deuk, berarti ta ahad. Ya, ahad. Ta maté kon dai. Makanya, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Tapi nyoe bék salah peubuet. Bék enteuk nyoe Ramadhan ka toe. Teuingat neumie muda beurangong. Amanah Teungku Wahid malam jih dakwah, sai maté dai tinggai deuk. Meudong di imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahus samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Deuk. Nyang ka jiak woe ya pajoh bu lé. Ha, ni teuka kalau tapeurunoe nyoe ka lheueh ba sagai tapeurunoe kop jai salah lé unggu. Nyang golom laén, golom nyang mubalek bak tabaca lam seumayang. Meutuléh lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Meunyoe roh tabaca, teutabôh makna kop lagak. Rabbighfirli, basa Aceh, neupeuamphon lôn ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn ya Allah. Warhamni, wajburni, neutôb keusalahan lôn ya Allah, wajbur. Itanyoe salah bak tabaca, peue lom tajam, Rabbighfirli warhamni waduburni, waduburni takheun. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Cit taeu teuk lam kamus, peue makna dubur? Rupanya kubul dan dubur. Peue kubul, rak keue, dubur, rak likot. Nan teupeue lah dubur? Basa Aceh leubo. Leubo. Maka teutabôh makna, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Teutabôh makna, "Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Rabbighfirli, ya Allah, neupeuamphon desya lôn. Warhamni, neusayang keu lôn. Waduburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk." Lam seumayang lakée leubo bak Tuhan. Rata keuneuk tueng seumayang geutanyoe. Untông na geutanyoe Tuhan leubo awai hana jipakée lé, ya. Meuramah deh kan? Ya, paki lé, ci pike-pike that. Pike bék teupike keu seumayang gob, pike seumayang droe paki lé. Nyang ka muploh thon bak seumayang paki. Nyang galau ureueng laén. Masya Allah. Tambah meutuléh, "Qul huwallahu ahad." Qul. Empat bak rukung itu. Qul. Katakan, hai Muhammad, Allah itu satu. Itanyoe kul ngon ujong lidah. Kul. Qul huwallah. Kul akala ya'kulu kul. Kul, makan bahasa Arab. Tafadhal kul, dikheun lé awak Arab. Silakan makan. Meunyoe roh bak Samadiyah tajak, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Teuboh makna, "Makanlah Tuhan yang satu." Tajak bak Samadiyah, ibu-ibu Tuhan diyue pajoh. Tu'ôt malaikat kulung kop saboh tika, keu adét ma keu mandum. Hai malaikat kheun keu lôn. Samadiyah ramé-ramé yue pajoh Tuhan leubeh bak jahiliyah. Hai malaikat kheun. Nyan kalon meunyoe meunan peunteng that beurôh-rôh. Nyan keu tugaih lakoe geupeurunoe peurumoh. Nyoe tapeugah panyang lom kuoh. Peurunoe peurumoh dan peurunoe aneuk. Ayah peurunoe aneuk. Peue ta geupeurunoe? Nyan peurunoe. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara seumayang, peurunoe cara puasa, nyoe ka watée puasa, peurunoe meunyoe boh jakeuet, masalah jakeuet, peurunoe huköm jual beuli, peurunoe cara ék wajéb peurunoe, ayah tugaih. Meunyoe galom geupeurunoe peurumoh lé lakoe, galom geupeurunoe aneuk lé ayah, nyan lakoe nyan sabe-sabe dalam meudesya. Geubeudôh malam di lakoe nyan geujak duek bak keudè keudroe geujak nonton TV, desya. Beudôh ayah nyan galom geupeurunoe aneuk geujak duek bak kupi deh, jak duek bak kupi bak kafe malam, jak jép espresso, desya. Geujak-jak keudroe geudesya, geuéh keudroe geuéh desya. Pakon? Éh, galom peurunoe aneuk ngon, gara-gara hana geupeurunoe aneuk ngon peurumoh geuh nyan, kareuna gobnyan tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk, aneuk miet hana geuseumeubeuet, gobnyan desya rayeuk ayah, meuploh ribée thon payah éh lam nuraka. Tapi gara-gara na teungku lam gampông, beudôh tayue jak peurumoh tayue jak beuet bak teungku. Tayue jak aneuk, tayue jak beuet bak teungku. Ka ibeuet aneuk tanyoe, ka ibeuet peurumoh tanyoe. Ka glah tugaih lakoe, ka glah tugaih ayah. Meunyoe meunan, hana payah taéh lam nuraka meuploh ribée thon, gara-gara ka geutem seumeubeuet lé teungku. Na gét akai teungku peue hana? Nyang keumalam nyoe barô teupeue gét akai teungku. Barokon hamé kalon teungku. Na nyang beungéh keu teungku, padahai teungku uroe malam geupeuseulamat gobnyan bék tamong lam nura. Meunyoe meunan hai mi meutuwah, padum payah tabayeue keu teungku nyan, kareuna ka geupeuteubiet lakoe tanyoe lam nuraka. Padum payah tabayeue keu teungku ka geupeuteubiet tanyoe, hai teungku-teungku meutuwah, abu, abang lôn tuan, ureuëng syik lôn tuan, ka geupeuteubiet tanyoe lé teungku dalam apui nuraka, geutem seumeubeuet aneuk tanyoe, padum payah tabayeue. Aci ulée nyang na ateueh takue neupakék keunan sigoe-goe. Ci seumike sigoe padum, ék cocok tabayeue 1 juta sibuleuen geupeuteubiet tanyoe lam nuraka. Apui rukok tutong han ék tatheun peulom apui nuraka. Cocok tabayeue 1 juta keu teungku. Watée neukheun hana cocok, neubayeue pih hana tem. 20 ribée geulakée lé teungku sibuleuen lagée tareupah aneuk jok bak babah bui. Na gasa bahasa lôn? Meunyoe dub nan hana gasa, hana kutu'oh peugasa lé. Kôb gét akai gurée-gurée tanyoe neukalon. Nyan tanpa tasadari, tanyoe taéh-éh keudroe geuh, tapi gobnyan teungoh geubela geutanyoe. Ya Allah, bék neupasoe lam nuraka, pakon aneuk gobnyan ka geuseumeubeuet ilôn, ya Allah. Ya Allah, bék neupasoe lakoe nyan lam nuraka, peurumoh gobnyan ka lôn seumeubeuet, ya Allah. Nyan neukalon gét akai teungku. Nyan baru sadar geutanyoe malam nyoe, rupanya nyoe hikmah na teungku lam gampông. Maka gampông tanyoe meunyoe na ureuëng beuet na dayah lôn kalon tanyoe nyoe pat sagoe nyan na dayah, masya Allah, luar biasa. Jak jok aneuk bak dayah. Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah. Apabila lewat ureuëng beuet lam saboh gampông, lewat cru lewat teungku, nyan geupinah azeueb 40 uroe lé Allah Taala lam kubu, ubena ureuëng lam gampông nyan, kubu-kubu lam gampông nyan pré azeueb 40 uroe. Gara-gara lewat aneuk miet, aneuk miet beuet. Apalagi meunyoe lam gampông nyan cit na dayah, inan seumeubeuet, han teupeue pih ureuëng lam kubu, pré total ku. Éh-éh keudroe di dalam nyoe na jaringan wifi, mém Facebook dang-dang kiamat. Nyoe keulebihan na ureuëng beuet lam gampông. Maka hadirin yang berbahagia, Malam nyoe keulebihan geutanyoe lom tapeurayeuk malam nisfu, puta keulebihan nisfu Syakban. Nyan nyoe sabab malam nyoe malam keujadian nyoe, maka payah tapeugah nyan. Dalam kitab An-Nawadir, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Geuteubiet Nabi Isa teungoh malam. Seupôt that-that, Teungku. Karena jameun ka golom na listrik, golom na senter, golom na lilin, kan? Hana si lagée lawét nyoe, man tajak tanyoe that jai senter. Peulom kamoe agam nyang that jai senter, lhée boh senter. Hai maksud lôn lhée boh senter, bak HP pih na senter, kan? Jeuet tapeudeb senter. Alheuh nyan senter droe teuh saboh. Hai maksud jih senter cas nyan. Alheuh nyan bak keh pih na senter, maka lhée boh senter nyang meunan maksud lôn. Tapi jameun masa Nabi Isa ban geuteubiet seupôt that-that, Teungku. Rupanya lam seupôt nyan bak geujak-jak Nabi Isa geukalon ateueh bukét. Watée geukalon ateueh bukét, rupanya na cahaya bulat putéh cukup lagak. Ubé raya cahaya nyan, nyoe ubé ulée meulasah nyoe. Ubé raya cahaya ateueh bukét. Beudôh Nabi Isa geuék ateueh bukét nyan. Watée geuék ateueh bukét nyan, ban geukalon lé Nabi Isa cahaya nyang putéh nyan, teunyata sineuk aneuëk batée raya. Aneuëk batée. Meutahe teuk Nabi Isa kareuna aneuëk batée nyan lagak that cahaya. Teungoh neukalon-kalon batée nyan, Allah neukheun bak Nabi Isa, "Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub teuh, na hireuen? Hireuen, ya Allah. Hantom lôn kalon batée lôn dubnoe lagak meucahaya. Geukheun lé Allah Taala bak Nabi Isa, "Na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh aneh lom?" "Oh, peureulée, ya Allah, ci kalon sigoe teuk." Kalon lom ateueh aneuëk batée nyan. Teungoh neukalon ateueh aneuëk batée nyan, dhueb beukah batée teuplah dua. Watée teuplah dua batée nyan, teunyata lam batée nyan na ureuëng. Nyan, hana teujalok teuh na laôt lam batée na ureuëng. Keujeuet droeneuh nyang hana-hana buet teuh uroe neucok parang neuplah batée-batée. Rupanya watée teuplah batée nyan na ureuëng di dalam, ureuëng dalam aneuëk batée nyan teungoh geumat tungkat. Tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geubi saleuem lé Nabi Isa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng lam aneuëk batée nyan, "Ma ta'mal hunak?" Peue neupeugét droeneuh inan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keupada Allah. Neuibadat, nyo. "Ma ta'kul?" Peue neupajoh? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ilôn asai deuk ku nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet makanan. Macam-macam makanan, tiep uroe meugantoe-gantoe sabe, bak uroe nyoe boh anggor geupeuteubiet keu lôn lé Allah." "Ma tasyrub?" Peue neujieb? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Teugrah lôn bak tungkat nyoe iteubiet ie." Masya Allah. Maka inilah janji Tuhan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezeki geutanggong lé Allah. Binatang geutanggong rezeki, apalagi manusia. Lam aneuëk batée ureuëng nyang geupeuudeb lé Tuhan, lam batée geubi rezeki. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuëk batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah." 400 tahun. 400 thon. Ibeudôh bulée kok keu Nabi Isa. Masya Allah. 400 thon lam aneuëk batée geuibadat. Hana geutanyong lé bak ureuëng nyan lé Nabi Isa, geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Na ureuëng laén nyang leubeh hebat daripada ureuëng nyoe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin, umat Muhammad." Umat Muhammad simalam jiibadat bak malam nisfu Sya'ban. Leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada keu ureuëng nyan nyang ibadat 400 thon. Krie geuklik geumoe Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya, seunang lôn, ya Allah, bila lôn nyoe neupeugét jeuet keu umat Muhammad. Nabi Isa pun berharap menjadi umat Muhammad Karena pakon raya that pahala simalam malam nisfu Sya'ban. Taibadat. Nyang keujeuet paleng kureueng malam nyoe taibadat tanyoe, paleng kureueng ka hana tabaca Yasin meulhèe goe trok, hana tasamadiyah. Paleng kureueng ibadat malam nisfu Sya'ban, seumayang Maghrib berjamaah dan seumayang Isya berjamaah. Apalagi tatem sampai seumayang suboh berjamaah. Ya, nyan ka roh geutanyoe dalam peue udeb malam nisfu Sya'ban. Ma alangkah luar biasa lom malam nyoe tatem jak, neutem duek, neudeungoe lom dakwah. Nya, mudah-mudahan nyoe keuh nyang jeuet keu ibadah geutanyoe singoh di uroe akhirat. Hadirin yang dimuliakan Allah. Puta keujadian nyang laén. Keujadian nyang laén, Nabi geutanyoe geubeudôh teungoh malam, geuteubiet teungoh malam, hana geupeugah bak peurumoh geuh. Peurumoh Nabi Siti Aisyah. Watée ka teungoh malam, geubeudôh Aisyah bak geuéh nyan, sira geuéh nyan bak geubalek-balek. Lagée tanyoe éh biasa keunan. Teuh tabalek tiek jaroe siblah rot uneuen, tiek jaroe siblah rot wie. Biasa Aisyah teuh geubalek ma geutiek jaroe keudeh rot uneuen kadang. Keunong dada Nabi, teuh keunong dada Nabi bak jaroe Aisyah, keunong bak dada Nabi. Lagée meuculok jaroe lam asé leupie dada Nabi. Nyan ban dada Nabi neukalon. Beda that-that ngon dada lakoe tanyoe. Itanyoe teuh balek malam teuh keunong dada lakoe tapike bak geuneuk phot honda mumat. Tu'uem dada geuh. Hai kiban tu'uem teuh uroe geuh, u tugaih. Trok pun 20 bak teuh bak u, mam nyoe tasambong-sambong bak u nyan 20 bak, ci neubayang nyoe tasambong watée karab trok u langét geuphon geuh. Yak plé aspal bak jalan, ya kan? Mampu tanyong dada geuh. Teuh geuéh malam teuh tapeuduek jaroe teuh dada, kon jaroe tapeuduek, boh manok tapeuduek kon siteungoh matang, lewat matang ulok teumawé trok. Di Siti Aisyah malam nyan, bak geubalek, geucok jaroe, geutiek keunoe hana meutheun sapat, geubalek rot wie hana meutheun sapat, preuk teukeujot geuh. Ban teukeujot geukalon uneuen geukalon wie ka hana Nabi, meususah geuteuk. Geubeudôh Aisyah bagah-bagah geujak jingeuk keudeh lam meuseujid, kareuna rumoh Nabi tanyoe sipageue ngon meuseujid. Nyan di Madinah, bak kubu Nabi jinoe, nyan keuh inan rumoh Nabi. Teuma ka lam meuseujid kan? Hai, ban ka ipeurayeuk meuseujid, rumoh-rumoh Nabi ka lam meuseujid. Beudôh Aisyah jak kalon lam meuseujid. Kadang Nabi na geuiktikaf, rupanya hana lam meuseujid. Nyang keujeuet di Aisyah, peurumoh Nabi teugadôh Nabi teungku u meuseujid geuseutôt dak malam. Mak meunyoe gadôh lakoe tanyoe malam taseutôt meuseujid, meuuroe ham deungoe. Jangankan uroe Sabtu, na nyang uroe Jumat, lheueh tajak tatanyong bak imum syik, "Na deuh lakoe lôn lam kawan?" Geuseuôt lé imum syik, "Dua boh periode ka lôn duek meusigoe tajak." Rupanya di Aisyah geujak kalon hana lam meuseujid, teuingat Aisyah ho geujak Nabi lé paki lé meususah geuteuk. Ka keumeugedong teuk lam seupôt nyan, geudong ho keuneuk jak teuma. Adak meurôh sangkira geutanyoe hai mi meutuwah lagée nyang keujadian, ka roh tadong bak ba pintoe, roh tatarek lagu sikrek. Ban taeu hana lakoe, teubiet su laju. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, peue ka icok lé polisi. Teuma lakoe tanyoe asai gadôh, cit ka kantô polisi keudeh. Hai kasus cit ka mudah that-that, nyang sabu-sabu, ganja, laén peue urusan. Ka? Rupanya di Siti Aisyah ka keuh ka geudong bak babah pintoe ho tajak. Teuingat Siti Aisyah, kadang Nabi neujak bak rumoh Siti Fatimah, peurumoh Saidina, aneuk Nabi. Nabi seuréng that geujak curhat bak Fatimah. Teuingat Aisyah bah tajak bak Fatimah keudeh, kadang keudeh geujak. Geuteubiet lam seupôt nyan meugeujak teuk. Nyoe su tapak geuh. Kareuna sungu that-that, hana su sapeue kan ka meuri rayeuk su teungoh geujak. Ureueng inong awai hana tajam-tajam teugeujak. Meu di Aceh, ureueng inong jameun di Aceh hana geubi jak tajam. Ureueng Aceh jameun meusti na aneuk dara geuh nyan, meunyoe na lueng deungku 50 senti, han geubi grob lueng, han jeuet ureueng inong grob lueng. Ureueng inong awai, ureueng inong lawét nyoe irigasi grob. Jameun ureueng inong han jeuet jak tajam, ureueng inong lawét nyoe deungku lomba lari ngon tanyoe agam. Tanyoe barô taneuk teubiet, jih ka lam barô teukeb keudeh. Nyoe teungoh geujak. Teungoh geujak, jiôh seubat lam seupôt, hana sentée lom, kiban keuneuk jak meusipak batée-batée. Watée nyan di Arab, beda ngon di Arab lawét nyoe. Di Arab lawét nyoe lampu teungku simeter saboh iboh. Meupeungeuh lampu luar biasa teungku, jeuet piléh padé lam breueh. Cukôp peungeuh di Arab jinoe teungku. Nyan taeu lampu meuploh juta boh teungku, taneuk eu nyang maté saboh lampu hana tateumeung teungku. Ilôn ka hék kuseutôt-seutôt, lam maté kuseutôt hana. Han patéh ci neujak hana teungku, bak tanyoe niet nyang udeb le nyang maté lampu. Tanyoe hana tuho meujak pih, meunyo jak WC tajak ban tapeuhu ka sikhan malam tapeuhu hana udeb, rupanya meubola tan pane udeb. Nyan ban ureueng tanyoe. Gét bola hana gét ngon peuudeb. Gét ngon peuudeb hana gét bola. Gét bandua hana gét ureueng tamong. Nyoe teungoh geujak, ci deungoe lé. Ha? Kiban? Geuék RBT. Hana soe teumarék watée nyan. Ha? Ya intat lé Pak Geuchik. Meucamai gohlom na. Bék neuteumanyong bak dakwah, han lheueh dakwah. Iji meunyoe hawa keuneuk teumanyong bak dakwah, geuundang Abdul Somad. Abdul Somad 60 menit peugah haba, lé nyan teumanyong laju. Peue-peue nyang neutanyong, ijaweueb lé Abdul Somad, nyan malém teutap ureueng peuet boh mazhab jeuet. Ié Abdul Somad, nyoe Abdul Wahid, bék teumanyong. Nyang teungoh geujak. Pokok jih neuéh ju untuk meunyoe ka trok lôn peugah. Bukan. Ka trok bak rumoh Siti Fati, tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Beudôh Fatimah geujak bacut-bacut. Jak buka pintoe. Pintoe jameun. "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" Geuseuôt lé Aisyah. "Hai, ayah na geujak keunoe, Rasulullah na trok keunoe." Geuseuôt Fatimah, "Rasulullah kon ngon droeneuh, ayah kon ngon droeneuh, Bunda." Nyang keu ka gadôh. Hana tom keujadian lagée nyoe, teungoh malam geubeurangkat, hana lôn tuho lé ho ka ayah, meususah teuk. Ka susah Aisyah, ka susah Fatimah. Beudôh Fatimah neupeugah Saidina Ali. Saidina Ali neupeugah Hasan ngon Husein, peugah mandum, jak seutôt Nabi. Jak seutôt meujak teuk kheun Saidina Ali, ci tajak bak binéh bukét jih. Hideh na kuburan-kuburan, mungken Nabi keunan bak binéh bukét nyan. Beudôh jak teuk malam nyan ramé-ramé, ka jak lom Aisyah. Di sampéng nyan Fatimah. Alheuh nyan na nyang su beuet bacut su teumpat. Nyoe Hasan ngon Husein. Di likot nyan nyang gab su teumpat. Nyoe Saidina Ali, hai, ngak meuri su teumpat ureueng inong ureueng agam. Ka keujak laju nunggu, rupanya trok bak binéh bukét, deuh cahaya mirah meujeureulah. Nyan, rupanya itu adalah Rasulullah. Nabi tanyoe lam seupôt meucahaya. Nabi tanyoe meucahaya lam, geuseuôt lé ureueng inong nyang na di Beurangong, "Teungku, lakoe lôn meucahaya cit teuh malam." Pakon meucahaya, geupakèk sentée ulèe, gak lulu peulandok malam. Itanyoe jangankan lam seupôt meucahaya, lam peungeuh ipoto payah peuhu lampu han deuh. Ka, rupanya Nabi tanyoe teungoh geucrueb bak tanoh. Rupanya ié mata Nabi bulut janggot, bulut bajée, pakon teungoh geumoe. Keusoe geumoe, geumeudoa keu geutanyoe mandum teumasok keu ureueng Beurangong. Peue ta geumeudoa Nabi, geupeugah bak Allah, "Ya Allah, umat-umat lôn mandum, ya Allah, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya Allah, umat lôn, in tu'azzibhum, meunyoe neuazeueb awaknyan, ya Allah, fa innahum ibaduka, Awaknyan hamba Droeneuh, ya Allah. Wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksana. Nyan neukheun lé Nabi. Rupanya neubeudôh Saidina Ali, Fatimah, Aisyah. Neupeubeudôh Nabi geutanyoe, geutanyong bak Nabi, "Peubuet, ya Rasulullah, teungoh malam droeneuh keunoe?" Neukheun lé Aisyah, "Hana neupeugah-peugah, ka neujak keunoe bak lôn." Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail, ka trok Jibril bak lôn." Neukheun lé Jibril, "Ya Muhammad, kum, beudôh, wa salli, seumayang, warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat dua tangan dan kepalamu ke langit." Artinya Nabi geuyue meudoa. Ya, meunan. Yue meudoa. Nyang keu yue meudoa, "Warfa' ra'saka wa yadaika," beuet dua jaroe. Jadi, teuh tameudoa, tabeuet jaroe nyoe. Ikheun lé ureuëng nyang kheun, ladôm ureuëng nyang kon ahli sunnah wal jamaah, "Man keupeue tabeuet jaroe u langét, peue Tuhan i langét?" Tabalek tanyong, meunyoe kon Tuhan i langét, pat? Seuôt lé jih, "Hai Tuhan nyoe kan barangkapat na. I Tuhan nyoe dum pat na." Boh tatanyong, "I Tuhan i miyueb na Tuhan? Na. I wateuh na Tuhan? Na. I sampéng na Tuhan? Na." Meunyoe na Tuhan mandum, tameudoa meunoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Taputa-puta. I kamoe meuyakin bahwa Tuhan ada di mana saja. "Ainama takunu yudrikumul maut." Ya kan? Lagée tu, "Walau kuntum," pat Allah, "ainama tusamma wajhullah." Di mana kamu berada, di situ ada zat Allah. Mandum dan na Allah. Yakin teuma Allah neupeurintah neuyue beuet jaroe u lagée ureuëng geutawaf Ka'bah, geuseumayang keu geuh ukeue Ka'bah. Peue Tuhan bak Ka'bah? Kon. Pakon taseumayang keunan keu Allah yue keunan. Meunyoe sangkira Allah geuyue keudeh u laôt, sunggoh u laôt taseumayang. Maka pakon tabeuet jaroe u langét tameudoa, geupeurintah, adak Jibril geupeurintah Nabi geuyue beuet jaroe u langét meudoa. Cara meudoa cit deungoe. Nyoe cara meudoa ngat geutueng doa lé Allah. Tanyoe meudoa keu Tuhan, nyang peurtama tameudoa bak Tuhan, tameulakée bak Tuhan, bék meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe mi? Hai nan deungoe talôn peugah. Tameudoa nyang peurtama bék ngon Tuhan bék meukoh that. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bék teupeurinci that. Nan phom? Hana. Meukoh that ngon Tuhan meunoe na, puntông that doa. Tameudoa bak Tuhan meunoe na, ureuëng meunoe meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi aju ya Allah peue nyang hawa droe, nilôh na peugah lé droe leubeh teupeue. Al-Fatihah. Nyan meukoh that ngon Tuhan. Ka tapeugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, droeneuh leubeh teupeue," hana kupeugah lé. Al-Fatihah. Hanjeuet. Maka Tuhan geupeurunoe bak tanyoe, doa geupeurunoe bak tanyoe dalam doa. Peue ta peureulée tanyoe peugah bak Tuhan, walaupun Tuhan geuteupeue. Oh, peureulée kaya, peugah bak Tuhan, "Allahumma ya Ghaniyu, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini," neubi beukaya. Beumudah raseuki, lakée bak Tuhan, "Allahumma in kana rizqi fil ardi fa akhrijhu." Meunyoe na raseuki lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," langét neupeutreun. "Wa in kana ba'idan fa qarribhu," meunyoe jiôh neupeutô, peugah. Oi lôn sakét, Teungku, Allahumma syfi mardana. Oi lôn peureulée keu peurumoh beugét akai ngon aneuëk-aneuëk, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun. Oi lôn beuna aneuëk nyang saleh, Teungku, Rabbi habli minas salihin. Peugah bak Tuhan, nyang bék meunoe, Tuhan neubi ju nyoe hana peugah lé, hanjeuet. Saboh. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bék teupeurinci that, meudetil that. Ban tameulakée bak Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi beu kupeugét rumoh limong boh kama. Pintoe, ya Allah, meunyoe kon bak meureubo, tapi bak dama. Alheuh nyan neubi TV beuna merek LED, alheuh nyan AC merek Toshiba. Bak dapu, ya Allah, di ateueh rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan hana payah peugah bak Tuhan. Trok bak merek TV ya atô bak Tuhan. TV LCD, AC merek Toshiba, bak pingan beumeutuléh beuna tapak gajah, alheuh nyan bak glah meutuléh mama papa. Hana payah peugah. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh beuraya, ya Allah, beuleungkap ngon asoe, ya Allah." Meunan tang. Bék ya atô mandum. Lakée peurumoh bak Tuhan. Peugah mantong bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn nyang tari, ya Allah, nyang salihah." Ka jeuet. Bék jak atô meunoe bak Tuhan. "Oh Tuhan, neubi peurumoh dara barô keu lôn nyang putéh, nyang cantik. Nyang lheueh nyan aneuk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, babah beubeuet, bak binéh bibi beuna ék lalat. Lheueh nyan, ya Allah, tumét beulagée boh manok gampông." Lakée tumét beulagée boh manok gampông, ban meuteumeung ka lagée boh iték angsa. Bukan kan doa. Buka, na deungoe lé beuo teuk. Ilôn teupeue droeneuh ka meukarat. Hana meukarat, droeneuh meukarat lôn. Droeneuh peue meukarat cit inoe gampông neuh. Ilôn bak kuwoe singoh baru trok keudeh. Ka beuo teuk, hana panyang-panyang meulayeue. Dakwah cit beuo jih, jih ata beuo mangat nyoe ka le pane lom. Lagée tanyoe pajoh rujak. Iboh rujak dua aneuk lam cupé kôb mangat, bai beuet saboh ayam tho ék mubuet. Ka, meunyoe meunan Nabi geutanyoe teungku geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Saidina Ali, tanyong lé Aisyah Fatimah, geupeugah trok Jibril. Geukheun lé Jibril, "Muhammad, beudôh, seumayang, meudoa." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadzihil lailah, Jibril? Peue malam malam nyoe, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hadzihi lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam nyoe malam geubuka pintoe, ya, ni malam nyoe, ya, malam nyoe. Nyoe teungoh teuhah pintoe langét nyoe. Sini kalau watèe. Han deuh taeu tanyoe. Malam nisfu Syakban geubuka ban tujoh lapéh pintoe langét. Mudah-mudahan malam nyoe beuteubuka cit. Alheuh nyan malam nyoe yuftahu fiha abwabu salasumi'ati babin minar rahmah wal maghfirah. Malam geubuka 300 boh pintoe daripada pintoe rahmah dan pintoe maghfirah, pengampunan. Malam nisfu, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i Muhammad. Malam nyoe geupeuamphon ubena dosa gata, umat gata Muhammad. Ya, malam nyoe malam amnesti besar-besaran. Nyang keujeuet talakée bak Allah, "Ya Allah, mandum teuh malam nyoe beuamphon dosa." Nyang peurtama beuamphon dosa tukang dakwah, ya Allah. Alheuh nyan beuamphon dosa panitia dakwah, ya Allah. Beuamphon dosa ureuëng deungoe dakwah, ya Allah. Amphon dosa awak thon. Tolong, na awak meukai luwa. Na tiga tameudoa jih mandum. Pokok jih mandum teuh mandum beuamphon. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billah. Ureuëng nyang hana syirik keu Allah mandum geupeuamphon. Muphom, meunyoe syirik hana, nyan cukôp yo teuh meunyoe hana ileumé tauhid. Tapi neukheun lom lé Jibril, "Na cit umat gata, hai Muhammad, nyang hana geupeuamphon malam nyoe." Nyan, malam teuhah pintoe langét, tapi han geupeuamphon. Geutanyong lé Nabi, "Soe Jibril?" Ya, seulaén daripada ureuëng nyang syirik, "illa man kana sahiran," ureuëng peulara sihé. Nyang na sihé malam nyoe, nyang ka jeuet neukeubah. Sihé nyan hana that lé lawét nyoe, beda ngon jameun. Jameun teuga-teuga that sihé. Masa Nabi Musa sihé luar biasa. Maka Allah geuanti sihé-sihé watée nyan. Watée nyan icok tungkat, itiek jeuet keu uleue. Nabi Musa na tungkat. Geuyue tiek tungkat Nabi Musa lé Allah. Watée geutiek tungkat Nabi Musa, leubeh raya jeuet keu uleue. Ubena uleue laén iuet lé uleue Nabi Musa. Nyan ban sihé, teuga that sihé teungku jameun. Tapi lawét nyoe hana that lé ureuëng sihé, teuma hai tamubuet. Na nyang peugah kan ileumé sihé han jeuet rhah ék. Ma paék ateueh na rhah ék ka mèk-mèk punggong teuh tapi. Sihé, maka nyoe hana panyang lôn peugah sabab hana. Ah, meunyoe meunan ureuëng sihé na geutông doa, salam, teumasok nyang lagée sihé, kahen. Au kahinan, kahen, kahen sihé cit. Nan doa kahen. Kon kawen, kon kawen, kahen. Kahen ureuëng meungon ngon jén, awak undang-undang jén pulop lam badan keunan. Meunyoe hana taundang ilop keudroe, nyan peue nyan jén, jén hana undangan. Lagée kamoe bak dayah keunan masyru' ikeue. Nyang biasa nyang bak dayah aneuk inong nyang seuring that masyru' ku. Teungoh-teungoh hidup, au! Ah, meutali abi. Ah, ai tamong. Ti a krab krib lé baca lé Yasin kamoe. Baca Yasin ka hana ikhlas teuh lé, gadoh tabaca keu jén lé pam nyan. Nyang Aneuk murit lôn nyan lôn seumeubeuet-seumeubeuet nyan tamong-tamong sampai dudoe teungku kai meukawen jih meurajah lom. Kai meurajah-rajah lam gampông lawét nyoe, padahai watèe beuet bangai that-that jih. Gara-gara tamong jén nyan sampai ka jih kai meurajah-rajah kan. Keu that gawat keujadian. Bukai lé. Nyan, nyoe, nyan jén nyan, nyan jén hana taundang. Nyoe kon, kahen model undang jén. Keunan model geutot apui, teungku, geupeuduek ngon apui, geucok campli kleng nyan siteungoh kilo, geutiek lam apui. Jibeudôh asab, kon lé ureueng lam rumoh, kaméng-kaméng yub moh bèk lakèe idin. Keunong kupi phét saboh glah hana pakèk saka. Keunong rukok udang garam mirah sibak, rukok dukon keunong nyan, palét ija mirah ija itam bak ulèe. Ahli nyan model geuduek meugeumeuhôi tu. Pocut di barat ngon Pocut Siti. Boh di Beurangong atau di Sigli. Sinyak nyoe na ka oi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok. Ka oi saboh keubiri, beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meukon tacak semprot baru na. Nyan kahen. Geutôi lé ureueng, teungku, nyoe jén gét, teungku, tabalek, adak gét pih jén. Hana ceurita jén gét. Nabi Adam, irayu Nabi Adam lé jén dari lam syeuruga u luwa teubiet Nabi Adam. Dalam syeuruga ipeuteubiet u luwa lé jén. Ék mungken tanyoe nyang i luwa ipeulop u dalam lé jén, jén seumeuké. Maka hana ceurita jén gét. Maka nyoe beuhati-hati meurajah-meurajah, ya. Peue hanjeuet meurajah, teungku? Kon hanjeuet meurajah. "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa," geupeutreun Al-Qur'an ubat. Nyan Al-Qur'an ubaca, hana masalah, baca pruh teu ureueng. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Puta jeuet neuh. Oh, hanjeuet keu Quran, teungku. Hai, puta nyang jeuet. Fatihah, baca Fatihah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu, baca Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Pruh. Hai teungku, lôn hanjeuet keu Fatihah. Nyang jeuet neuh peue? Bismillah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu Fatihah, Fatihah meuwoe keu Bismillah. Baca Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ilôn hanjeuet keu Bismillah, teungku. Ni alet ma ni jak lé. Kiban ceurita Bismillah hanjeuet. Maka ureueng nyang kahen han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Ci neudeungoe, syirik han geutueng, kahen han geutueng, sihé han geutueng. Salaf musyahinan, orang yang bermusuh-musuhan, ya, meudendam-dendam. Maka geupeugah dalam peuraturan nyoe, han geubi deundam-deundam leubeh bak lhèe uroe, geuyue meugöt-meugöt. Ureueng meudeundam-deundam han geutueng doa malam nyoe. Adak pih neubeuet jaroe eunteuk han geutueng lé Allah. Nyan kiban cara, teungku? Eunteuk watèe lôn beuet jaroe neubeudôh neuwoe ju ngat meuhi droeneuh ureueng meudeundam-deundam. Bermusuh-musuhan. Nyoe bermusuh-musuhan nyoe lam gampông, teungku, penyebab mudah that-that, gara-gara meupeuseuk-peuseuk tanoh. Hana tanoh lampôh, tanoh blang. Seubab bermusuh-musuhan nyang leubeh mudah lom taeu watèe musém partai gara-gara partai. Gara-gara partai dan pokok tameudeundam-deundam teuntang partai nyan cit ka beutôi that kaya apa ku that pala deh. Teuntang partai nyan cit jak bang teuh lam syeuruga keudeh. Meupaké guna. Geujak u meuseujid gara-gara sôk bajèe partai han geudong teumpat nggu. Bang geudong Allah, bang geu Golkar ma keu. Laén geujak. Di awak PDI minah teuh Golkar. Bayeue lé awak Golkar PDI jak u laén. Na nyang gura lheueh geudong Allah ka geupet mata geuthat treb itamong niet. Allah, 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 Allahu Akbar. Plak geubleuet mata. Bang geukalon bajèe Teungku Imum geulhoh seumayang, geukheun han sah seumayang. Keubeue dang imum, keubeue. Padahai Teungku Imum geusôk bajèe PDI. Gara-gara bajèe geulhoh seumayang. Di awak PA bak idong, Allah, bak ié PNA sampéng minah laén. Di awak PNA pi bak geu PA, oh, nyoe awak peubloe nanggroe. Di awak PA peugah PNA peubloe nanggroe, mandum peugah peubloe nanggroe, mandua peugah peubloe, nyang bloe lé soe? Keupeue nyang paké nyan masalah? Ladôm na adoe ngon aduen meupaké han item ganggu gara-gara partai. Nyang duek keu bupati gob, nyang duek keu camat gob nyang paké jih. Ikheun lé aduen, ikah kon adoe kèe, meunyoe kon rot noe kadang kah kon adoe kèe donya akhirat. Seuôt lé adoe idroe neupi kon aduen kèe, tanyoe kon saboh ma tateubiet. Nyan duek meupaké gara-gara partai. Muthon, muthon. Beudôh Pak Geuchik geujak peumat jaroe awak nyan dua, geujak u rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Malam minggu neulangkah meulasah. Peue na acara Pak Geuchik, tanyoe beuet malam Senin biasa. Keupeue neujak malam minggu, reuncana keuneuk peumat droe keuh, peumat jaroe droe keuh ngon adoe keuh. Iseuôt lé aduen nyan. Pak Geuchik, bèk neuuroh urusan rumoh tangga droe, rumoh tangga kamoe, neuuroh urusan rumoh tangga droe nyoe. Kutumpom lé lam mon teuk. I Pak Geuchik pih nyang deuh nyan raya panyang, matrek Pak Geuchik, "Apa ku kèe-kèe deuh?" Beudôh Teungku Imum geujak bak adoe jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Malam minggu neuteubiet u meulasah, reuncana kamoe keuneuk peumat jaroe droeneuh ngon aduen." Iseuôt lé adoe, "Droeneuh Teungku Imum bèk neuuroh nyan. Droeneuh imum-imum sagai bèk neuuroh nyan. Kuculok talon listrik lam punggong neujak eu ma neuh." Teungku Imum pih geulakèe idin ka kalét ma keu kèe-kèe ka lakèe kontak listrik. Rupanya han item gèt bandua Teungku. That trép han item gèt. Meunan teuk uroe siuroe lam gampông nyan, gampông agak tunong bacut. Agak meuteun bacut gampông. Na uroe, uroe lét bui. Teubiet teuma dua lét bui. Rupanya meusapat adoe ngon aduen watèe lét bui lam kawan ramè nyan. Adoe jih beuhe that-that. Itamong ju lam uteuen sidroe, ikayèe kok paneuk bak jaroe, Teungku, mi teubiet teuk bui saboh. Geutat raya bui ngu. Ipakèk bajèe jakèt lam bui nyan. Watèe teubiet bui raya nyan, mi teugom teuk adoe, khungu mi teugom adoe, meujikab teuk adoe, jiteubiet darah imeulhö ngon bui, Teungku, geutat raya bui. Watèe teungoh rô darah nyan, ikalon lé aduen nyan. Geupap ku geubui nyan ikab adoe kèe. Icok kayèe meujipoh teuk bui geurubong, geurubum, geurubong, geurubum, iplueng bui-bui nyan. Ieu adoe nyang ka jirô darah, ipangkèe adoe, icok adoe, ipeuplueng rumoh sakét. 3 minggu idom bak rumoh sakét, pai bak kama ICU, Teungku, inan ijaga adoe lé aduen. Jak bloe lé peue-peue makanan sampoe puléh, icok adoe-adoe ipuwoe rumoh jih sampoe gèt keulayi dua. Nyoe nyang cukup aneh keujadian. Geupeugèt lé Teungku Imum han gèt, geupeugèt lé Geuchik han gèt, ipeugèt lé bui ka gèt lom. Beumeucéh bui peumat jaroe, barô mumat jaroe. Nyan ureueng nyan han geutueng doa malam nisfu, ci deungoe lom bèk uteuen nyoe hana trép lé kabeh. Kuteupeue droeneuh meukaran, hana peue neuk peugah. Salam, han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Oh lheueh kahen musyahinan, teumasok au mudmin khamrin. Ureueng jieb minuman arak. Watèe meuceukat keu arak, kullu muskirin khamrun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya arak. Wa kullu khamrun haramun, dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok keusimpulan, kullu muskirin haramun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya haram. Asai jeuet keu mabök hareuem. Meunyoe meunan hana musti ngon sabu-sabu keudeh Teungku, asai nyang jeuet keu mabök. Neusaja neupajoh ngat mabök, hareuem. Apalagi nyang cit ka iakui mabök lagèe sabu-sabu, ganja dan sebagainya. Meunyoe meunan ureueng nyang mengkonsumsi narkoba, nyan han geutueng doa malam nyoe. Nyan kalon. Salam hana geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Teumasok au musirran ala zina. Ureueng nyang hana pre-pre bak meuzina. Nyoe meunyoe tameuceukat ka hana pre-pre, na ureueng kheun, na nikheun lé aneuk miet muda beurangong. Teuma, na Teungku ureueng hana geupre-pre keu meuzina. Kan geupiôh-piôh cit teuhek Teungku. Hai nyoe bèk teubayang meunan, kan? Arti hana pre-pre meuzina, ci neukalon beuh, itanyoe uroe nyoe zina Teungku. Ha? Soe parah ureueng meuzina ngon ureueng tinggai seumayang? Pane na leubeh parah ureueng tinggai seumayang. Ureuëng meuzina lam siuroe ék na mungken geumeuzina limong goe? Hana, tapi ureuëng tinggai seumayang limong goe siuroe. Limong boh watée. Siuroe hana seumayang limong boh watée, saboh watée tatinggai seumayang padum ploh ribée thon payah talangue nuraka. Cukup bahaya dosa ureuëng tinggai seumayang ku. Meuzina gohlom teuntée sigoe minggu sigoe tadeumeung ku. Pulang ngon peurumoh gob, kadang na lakoe rumoh dang tapreh bijak peurumoh. Tapreh minah lakoe lé. Itanyoe uroe nyoe nyang na deuh zina, ci neukalon bu, nyoe nyang na deuh zina bak mata tanyoe. Artinya cara meunan taeu zina. Na zina nyang hana taeu lé tanyoe ngon mata ulée teuh lagée nyan. Padahai teungoh meuzina dum. Zina bak tanyoe lakée meuáh meusi di gampông Beurangong nyoe. Na rumoh saboh teungku ka lhée buleuen hana ureuëng duek rumoh nyan. Rupanya bak simalam meuhu teuk lampu lam rumoh nyan, hu lampu reumang-reumang. Na ureuëng su tek tok lam rumoh nyan, tak tuk, tak tuk, tak tuk. Beudôh aneuk miet muda pakat ureuëng tuha geurebek. Watée tageurebek, rupanya meureumpok sidroe aneuk muda ngon sidroe aneuk dara lam rumoh nyan tanpa seuheulai beunang. Berarti keu nyan zina kan? Ka saboh. Saboh teuk zina nyang na deuh bak tanyoe, na moto saboh ipeudong binéh jalan teungku, ka itôb kaca-kaca, kaca geulap. Moto nyan ka maté meusen, tapi meugok-gok moto. Rupanya maté meusen Toyota, udeb meusen Dongfeng di dalam. Itu keu nyan sagai zina kan? Ah, ci neukalon, nyoe na teujalok droeneuh ureuëng meuzina, tapareksa tiek Beurangong teuh. Nyang geukheun zina peue ta lé? Nyang geukheun zina peue ta? Melakukan hubungan suami istri, sidroe ureuëng agam ngon sidroe ureuëng inong melakukan hubungan nyan tanpa ikatan nikah, itu zina. Di saat melakukan hubungan itu, tapi diikat dengan hukum nikah, artinya lheueh meunikah, ipeubuet cit lagée nyan, hana geuboh nan lé zina. Ka ya? Kan ka geubalek nan? Peue ta geukheun? Meujunub atau meuseutubôh. Maka na manoe, manoe junub. Seubab ka na huköm. Tapi watée meuzina, cam ipeubuet nyan, i manoe na taboh nan manoe zina? Hana, hana huköm. Maka di saat watée ka meunyangkot ngon huköm ipeubuet, taboh nan junub. Maka na manoe, manoe junub. Ka. Jinoe teungku meunikah, ceurita keu meunikah. Sidroe ureuëng bak meunikah nyan syarat meunikah óh lheueh na linto ngon dara barô, beuna wali. Nyoe nyang menentukan dalam huköm nikah. Nyoe sangat payah that-that nyoe beuna nyoe lé. Wali beuna, ka? Meunyoe beuna wali, meusti teukeudi wali nyan, syarat-syarat jeuet keu wali peue ta? Syarat jeuet keu wali, meunyoe tanyoe ureuëng Islam, cit beu Islam wali kan? Hanjeuet idang lé kafé kan? Ka, beu Islam. Ahli nyan beu berakal. Ahli nyan beu balek. Nyang jeuet keu wali-wali nyan macam lah syarat-syarat nyan. Ahli nyan gobnyan bék pasék. Ka ya? Peue ta pasék? Sidroe wali tinggai seumayang. Tinggai seumayang desya rayeuk. Ureuëng nyang peubuet desya rayeuk pasék. Wali hana seumayang, jeuet keu wali? Wali hana puasa, jeuet keu wali? Hana geuboh jakeuet, jeuet keu wali? Hana geujak beuet, jeuet keu wali? Tinggai beuet tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet desya rayeuk. Meunyoe meunan ureuëng hana jak beuet, han jeuet keu wali. Ahli nyan hana geujak haji, gobnyan ka mampu hana geujak haji, pasék geuh cit. Meunyoe meunan meusti teukeudi wali hana beutôi, ék sah nikah? Meunyoe hana sah nikah, peue ta ipeubuet? Zina. Ya, nyoe nyang cukup le keujadian lam gampông. Geubeudôh yah hai meugeuseumayang tan na ureuëng lakée aneuëk geupeukawen ju. Geupeukawen geudang gobnyan wali, hana sah wali, saban ngon tan wali cit, hana sah nikah. Meunyoe meunan teungku geutuléh bak undangan, "Hadirilah pernikahan anak kami." Sebenarnya yang beutôi kon pernikahan anak kami, hadirilah penzinaan anak kami. Neujak hai u rumoh lôn kusie leumo dua boh, keuneuk peuzina aneuk miet rumoh. Alah na takheun meunan. Ha, meuzina teuk. Nyoe keuh model-model nyoe teungku. Ka tujoh boh aneuk miet i rumoh i meuzina. Itanyoe nyang na deuh zina ata lam rumoh jih bunoe. Tapi lam rumoh tanyoe dum, masya Allah. Meunyoe nyoe ceurita di Beurangong nyoe, na keujadian lagée nyoe peue hana? Meunyoe lôn kheun cit ka neugeulawa kèe-kèe ngon batèe. Ci seumiké siat, na, bèk seumiké keu rumoh gob. Rumoh tanyoe na ka model nyan, ka tapeuzina aneuk teuh. Tanyoe han sah jeuet keu wali, nyan keuh paki teungku taubat pada Allah. Maka musirran ala zina han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Salam, au aqal walidain, durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyukôp seuréng tadeungoe ceurita nyoe, teungku, durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe watèe lôn peugah lagèe nyoe, nyoe geutanyoe nyang tuha-tuha ban tawoe cit bak aneuk teuh tapeugah, na kadeungoe peugah dakwah Teungku Wahid peugah. Bèk kasot-sot lôn. Itanyoe tapeuingat aneuk bèk sot tanyoe, itanyoe tuwoe teuh na ma teuh cit. Nyoe tanyoe nyang ka rayeuk nyoe paki cit, tanyoe nyang ka jeuet keu ma gob, itanyoe pih na ma droe teuh. Itanyoe nyang ka jeuet keu yah gob, itanyoe pih na yah droe teuh. Lôn tanyong bak droeneuh, padum droe ureueng chik tanyoe? Ureueng chik tanyoe padum droe? Dua. Peuet. Kok jai ureueng chik teuh? Ureueng chik tanyoe meunyoe tajumlah ngon dua-dua, peuet, limong droe ureueng chik, nam droe ureueng chik teuh. Dah ureueng chik tanyoe, Teungku. Nyang peurtama, ureueng chik nyang menyebabkan secara adat lahé geutanyoe u donya. Mak geutanyoe ngon yah tanyoe. Secara adat gara-gara geuhnyan kan? Ha, hakikat droe bak Allah, maka na ureueng lheueh meukawen hana aneuk. Ha, tapi secara adat, ya, dua geuhnyan, ayah tanyoe ngon mak tanyoe hasil kerja sama yang baik, lahirlah tanyoe. Nyan ureueng chik teuh, ka tabok, nyan ureueng chik. Alèh nyan na ureueng chik nyang geujok aneuk geuh keu geutanyoe. Droeneuh ureueng inong nyang ka geujok aneuk gob nyang agam na geujok droeneuh, lakoe neuh. Nyan mak tuan, yah tuan, nyan ka ureueng chik teuh. Boh meusti teukeudi meunoe, Teungku. Kamoe agam, pluk meukawen ngon droeneuh, pluk meuninggai droeneuh. Nyan ngon mak tuan, ngon mak neuh jeuet meukawen? Han kan? Sampai pajan han jeuet meukawen? Seulama-lamanya, meunyoe meunan nyan ureueng chik teuh. Meunyoe meunan durhaka keu ma keu yah teuh jih, nyan mak tuan durhaka chik. Sampai geupeuhuköm bateue ju huköm Tuhan. Sampai han jeuet meukawen lé barangkajan, padahai ma gob awai. Tapi dudoe karena ka tacok aneuk geuh nyan, ka jeuet keu ma geutanyoe. Itu orang tua kita. Meunyoe meunan ka dua boh yah di tanyoe, yah droe teuh yah tuan, mak droe teuh mak tuan, ka peuet. Na lom ureueng chik nyang beutôi, nyang hakikat droe ureueng chik. Ureueng chik sebenarnya ureueng chik nyang peuseulamat geutanyoe ban dua boh teumpat, dunia dan akhi. Soe? Nyang keu gurèe teuh. Nyan gurèe teuh ureueng chik, durhaka ngon gurèe u langèt jeuet po. Maka nyoe keuh peunyeubab kadang-kadang han item malém teuh tabeuet. Dubna ramé ureueng beuet di Seulimum. Dubna ramé ureueng beuet di Lam Bateuk. Dubna ramé ureueng beuet di Ulèe Titi. Dubna ramé ureueng beuet di Mudi Mesra Samalanga, di bak Abu Kuta Krueng, bak Waled nu. Andai kata mandum geupeumalém lé Tuhan, alat lé Aceh nyoe, Teungku. Meuribèe ka ureueng beuet di Seulimum, sangkira malém mandum, Teungku, han lot lé Banda Aceh nyoe, Teungku, tapi teunyata uroe nyoe cukôp payah bak tamita, Teungku. Pakon han item malém nyang keu awak nyan? Ngon ma durhaka, ngon gurèe durhaka. Hana doa gurèe. Ibeuet i dayah ka glah tujoh, itu meubeuet iwoe u gampông keu juri main bola sagai pakèk lé gob. Di dayah ka jeuet keu ukul that hebat, ka i dayah ka padum boh glah itu meubeuet, teuh diwoe u gampông rupa-rupanya tukang rah-rah glah bak keudè kupi tika. Hana pat ipakèk lé ureueng gampông. Durhaka ngon gurèe. Ka le that keujadian. Na i Banda Aceh nyoe na ureueng nyang teungoh ipujoe-pujoe lé ureueng, jipeurayeuk-rayeuk lé ureueng. Rupanya dudoe teuret, bum, rot, sampai uroe nyoe hana ipakèk lé, gara-gara durhaka ngon gurèe. Mamen nak tanyong tho bak lôn, takot ka hana teumeung woe lôn takot peugah. Meuteumike keudroe meulikot lôn tu. Uroe jih kon tilop-tilop icôm lé gob. Uroe nyoe meujaroe han item com lé. Durhaka ngon gurèe, durhaka ngon ureueng chik. Nyan, meunyoe meunan Teungku ci neukalon. Tanyoe uroe nyoe ureueng keuramat, lakèe meu'ah. Nyang na deuh keuramat, meunyoe tanyoe Banda Aceh soe nyang na deuh keuramat? Meunyoe tapeukeue keudeh u Aceh Selatan nyang na deuh keuramat, Abuya Muda Wali jameun keuramat, Abu Ibrahim Waila keuramat. Padahai lam rumoh geutanyoe lhèe droe ureueng keuramat. Nyoe bak ureueng keuramat lhèe droe nyoe nyang jareueng tanyoe meudoa. Soe ureuëng lhée droe nyan? Nyang peurtama mak tanyoe nyan, mak teuh keuramat. Ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Rida Allah bak rida ureuëng nyan, murka Allah bak murka ureuëng nyan, bisa mengundang murka Allah gara-gara ureuëng nyan. Dua. Soe? Nyang peurtama mak tanyoe nyang keuramat. Nyang keudua ayah geutanyoe keuramat. Nyang keulhée soe? Droeneuh ureuëng inong lakoe keuramat. Lakoe droeneuh bék lakoe gob. Nyoe kan jareueng that neuyue meudoa bak lakoe, cit jareueng. Tanyoe nyang keureuja meusi na tabuka keudè, dak meudeh teuh beungoh taneuk beurangkat, taneuk jak meukat. Cit teugom jaroe mak, khum teugom mak, com bak jaroe. Com bak muka geuh. Mak, neumeudoa keu lôn mak, beuseunang ku. Geukheun lé mak kajak laju keudeh beukaya ijo ku. Teunyata watée geumeudoa beukaya ijo, lheueh nyan ju ék tabloe incin nyang batée ijo. Alheuh nyan ka ék tapeugöt rumoh tacét ijo. Alheuh nyan ban tabloe moto, moto ijo. Bajée, bajée ijo. Panyang mata-mata di ijo. Doa ureuëng chik. Ci yue meudoa. Tajak beuet peugah bak mak, "Ayah, mak, neumeudoa keu lôn beumalem ku mak." Geuseuôt lé mak ngon ayah, "Kajak aju, teu ka malem kawoe singoh." Ci tes ju sigoe meunan. Doa. Doa gurée pih lagée nyan, geukheun lé gurée, "Jak aju aneuk meutuwah, doa lôn ngon kah." Uma kok beres nyan. Droeneuh ureuëng inong ngon lakoe, ci teuwoe rumoh cit, na tom pernah droeneuh neucok jaroe lakoe cit lakée meuáh, na pernah keujadian neumat jaroe lakoe kan, ci neuwoe teuk neutes, neukhum neuteugom jaroe lakoe, neubeuet beumanyang, neupeuduek bak ulée. Na deungoe? Neubeuet jaroe lakoe beumanyang, neupeuduek bak ulée, bék bak ulée lakoe geutumbok neuh. Neubeuet jaroe lakoe, neupeuduek bak ulée droeneuh. Neukheun bak lakoe, "Ho neuh." Nyang hei bang keu lakoe, "Bang, neumeudoa keu lôn beujeuet keu inong salihah, lôn beuasoe syeuruga." Seuôt lakoe, "Beujeuet keu inong salihah, gata beuasoe syeuruga." Neuseuôt, "Amin, ya Allah." Na tom keujadian droeneuh lagée nyan? Na? Ah, nyang na cidong keunoe ukeue ineuk poto. Wah, takue. Nyan lakoe neuh keuramat. Geuseuôt lé ureuëng inong beurangong, "Teungku, lakoe lôn hana geuseumayang, ék keuramat, Teungku?" Keuramat. Hai, kuat patéh keuramat, model-model nyan keuramat. Makiban cit keuramat droeneuh beuna lungkai-lungkai beuna iku. Lakoe tanyoe keuramat. Keu soe keuramat? Nyan keuramat pribadi, khusus keu peurumoh. Khusus keu peurumoh. Itanyoe ureuëng agam, nyan peurumoh teuh khusus keuramat tanyoe keu peurumoh droe teuh, bék peurumoh gob. Bék tapeukeuramat umum tanyoe. Bék nanti watée woe malam ka tamong bak peurumoh gob, bék mayang-mayang lôn keuramat. Ya hambo ngon geulungku lé peurumoh gob, gadoh keuramat teuh. Maka, "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah." Bila maté sidroe ureuëng inong, ureuëng inong nyan meureumpok ridha lakoe, ureuëng inong nyan tamong syuru-, nyan, tamong syeuruga droeneuh ngon ridha lakoe, kon ngon ibadat. Kon ngon ibadat neutamong syeuruga, ibadat nyan keuwajiban neuh neupeubuet. Tapi kunci daripada ibadat droeneuh ureuëng inong nyang na lakoe bak ridha la-, ya. Yoh gohlom tameukawen, syeuruga geutanyoe diyueb tapak aki mak teuh. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Syeuruga di bawah teulapak kaki ibu. Yoh gohlom meukawen. Watée ka meukawen, nyan syeuruga droeneuh ureuëng inong, yueb tapak aki lakoe. Nyang keujeuet tageuboh tapak sigoe-goe neutheun. Bam keunong tapak, bék beungéh-beungéh, neuteugom ju bak tapak, neueu, geudeh lakoe keupeue ka eu. Keuneuk eu syeuruga leumboi padum keunong garah hai kubeudôh. Itanyoe agam pih bék woe tajak tes nteuk. Tapeugah na ka deungoe dakwah Teungku Wahid Peuglam, ya, syeuruga yueb tapak aki kée nyan theun syeuruga meulayeue. Kon meunan makna. Meumakna nyan ridha Ridha, ridha di maya. Hai, meunoe lôn keumeung peugah. Meusti tanyoe peureulée silop, silop gob ibloe 1,5 juta silop. Cukôp galak teuh keu silop nyan, cukôp hawa teuh keu silop nyan. Han ék tabloe silop nyan. Silop bak aki gob. Na neutuoh cara ngon ibi silop nyan? Ngon ureuëng po silop beugok akai. Teuh meureumpok ureuëng po silop nyan tagusuk-gusuk bak ruang rumoh, masya Allah. Cukôp ganteng droeneuh, cukôp lagak droeneuh. Droeneuh memang cukôp gak akai. Lam gampông nyoe hana ureuëng paleng gak akai. Cit droeneuh paleng gak akai. Mana meusiploh goe tapeugah-peugah meunan kai-kai teuh nyang putai lé kah ka pujoe-pujoe lôn. Keu na nyang kupike lôn trok bak silop cukôp lagak. Ngon neubi keu lôn lé. Cok teuk thot ha. Ka tagusuk-gusuk kiban geubi. Meunan cit nyang tamaksud syurga ngat meureumpok syurga, beumeureumpok ridha la ngon lakoe beugöt. Talayani lakoe beugöt. Teungoh-teungoh malam tacukéh lé lakoe neupajoh bu. Soe lakoe kèe diabetes. Neupajoh ju lom, peue neuk pike that keu diabetes. Neupajoh ju keudeh. Pih bèk tamah ngat bagah maté neuh. Bukai lé, panyang meunyoe taceurita. Meunyoe meunan, ho ka trok ceurita, durhaka terhadap dua ibu bapa, han tamong syurga. Salom, awin namam, namimah. Hana geutueng doa malam nisfu Syakban. Na tuoh namimah? Meupat. Nabi Allah Adam nungku kan gara-gara geupajoh boh khuldi geupeuteubiet lam syurga kan? Na tom deungoe ceurita nyan kan? Hana lôn peugah lé teubak ka tom. Pakon teubiet Nabi Adam lam syurga ngon Siti Hawa? Irayu lé Iblih. Irayu lé Iblih yue pajoh boh khuldi, geucok Nabi Adam lé Allah ngon Siti Hawa geupeutreun, geupeugöt donya, geupeutreun lam donya. Watèe geupeutreun Nabi Adam, Iblih geupeutreun cit. Watèe geupeutreun Iblih keunoe u donya, Iblih u laôt ijak. Phon that, meunan treun u donya ijak ju u laôt. Peue buet Iblih u laôt jak keumawé? Kon. Puta cit tugaih Iblih nungku, jak peugah bak eungkôt lam laôt. Ipeugah lé Iblih, "Eungkôt, eungkôt. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi, Nabi Adam ka keunong murka Allah, Nabi Adam ka teusut pakaian syurga, Nabi Adam nyan ka keunong kutok Allah." Jak peugah bak eungkôt lé Iblih. Bah ideungoe lé eungkôt, rata jak peugah eungkôt ban saboh laôt ipeugah. Beudôh eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jih, eungkôt jih peugah-peugah, mandum-mandum kan peugah-peugah. Supaya bèk panyang beurita nyoe, Allah geukalon eungkôt meunan akai, nyoe pasal tanyoe, sifeuet eungkôt galak peugah-peugah, geucok eungkôt, siap geutarek lidah lé Allah, geupinah lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah, eungkôt. Uleue meucabeueng lidah. Leumo, ubit silop Swallow lidah. Keubeue, ubit silop Mirado. Tapi eungkôt hana li, nyan kalon. Maka ureuëng nyang mupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Di akhirat geupinah lidah. Di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh? Watée ma, peubuet watée manoe droeneuh. Ha, ni kah sigaga sapeue neuseuôt. Karak teungeut ni. Watée maté. Watée maté geupeukreueh lidah kok ya tu. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Padahai meunyoe roh tateumeung kheun nyan, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Meunyoe tateumeung akhé kalam, teumeung kheun la ilaha illallah, cit ka tamong syuruga. Tapi gara-gara na mupat kheun keu gob macam dum, watée keuneuk maté geupeuratéb Teungku Imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geuseuôt Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" La ilaha illallah. Iga nyang mata that. Oh. Teungku Imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe ka." Jadi maté pahan kèk honda-honda kok pakai. Gara-gara mupat, meunyoe meunan ureuëng mupat han geutueng doa malam nyoe, malam nisfu saboh teuk bék panyang that. Nyang keuterakhir, au qati'ur rahim, ureuëng peuputôh syedara, nyang memutuskan silaturahmi. Nyan, nyoe ureuëng nyan han geupeutamong, han geutueng doa cit malam nisfu Syakban. Geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad. Nyoe ceurita Nabi Muhammad bunoe keunan geusujud bak binéh bukét. Nyan geuceurita. Maka bak pintoe syurga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syurga ureuëng nyang peuputôh syedara. Maka hadirin yang berbahagia, ubé nyang ka lôn peugah tanyoe nyan, nyang ka geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad, ureuëng meusihé, ureuëng beurmusoh-musohan, ureuëng jieb minuman arak, durhaka keu ma keu yah, ureuëng meuupat, ya, ureuëng meuzina, nyan mandum, ureuëng pajoh riba lom, nyan pih han geutueng doa malam nisfu Sya'ban, "Fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku." Mereka itu tidak akan diampunkan Muhammad hatta yatubu, sehingga mereka taubat, tataubat, wa yutraku, dan meninggalkan. Bék lé tapeubuet ata nyan. Maka mulai malam nyoe, nyoe malam nisfu mi, woe rumoh enteuk, nyang na mak, nyang na yah. Lakée meuáh desya bak mak ngon ayah. Neupeumeuáh desya lôn malam nyoe. Nyan meunyoe jeuet sira sabe-sabe teutangga neuh sira neuwoe neumumat-mat jaroe. Neulakée meuáh, neupeumeuáh desya lôn malam nyoe. Meunyoe droeneuh ngon lakoe hai mi meutuwah bék tuwoe malam nyoe. Sira neuwoe hai mi meutuwah. Neuteugom laju lakoe neuh, tapi lakoe droe bék lakoe gob. Lakée meuáh neupeumeuáh bang, droeneuh bang ka tujoh boh aneuëk ka tanyoe dua teuh bang. Bang, geutatreb ka tanyoe dua teuh. Seulama 17 thon ka bang tanyoe dua teuh. 17 droe ka aneuëk miet. Hai nyang ka 17. Atau kon 20 thon ka bang dua ka tujoh ka awak nyan. Le that keukurangan lôn bang. Sabe-sabe droeneuh uroe malam jak mita raseuki lôn i rumoh bang, ku éh-éh keudroe ku. Tapi droeneuh ya Allah, kupeuhék droeneuh bang neujak u laôt lam angén lam ujeuen bang. Neuék u pulom lagée bunoe ujeuen siuroe hana keureuja droeneuh bang gara-gara lôn. Neupeumeuáh desya lôn bang. Neujak mita péng uroe malam neupuwoe u rumoh neumagun magun bang. Padahai neujak pajoh beuseunang watée neupajoh beumangat até neuh, tapi teunyata até lôn magun seuring that-that salah bang. Kadang-kadang tabeue, kadang-kadang roh saboh sak kuboh sira u dalam. Sebab hana kutu'oh selera droeneuh bang. Neupeumeuáh desya lôn. Lakée meuáh. Ha, meunan. Nyan keuh tapeusuci droe teuh bék na lé desya, watée tanyoe ka suci, barô ukeue nyoe tasambot buleuen suci. Maka tamong lam buleuen suci, bu ureuëng suci. Lagée tanyoe jak u tanoh suci. Sigohlom tabeurangkat u tanoh suci, tapeusuci nyang peurtama tapeusuci tuboh dan tapeusuci harta, barô tajak u tanoh suci. Maka na ureuëng tajak u tanoh suci, hana suci tuboh geuh, trok keudeh meuwét-wét i tanoh suci han geuteumeung tawaf. Ladôm na ureuëng trok u tanoh suci, sisat geuh mi meutuwah. Na nyang model lakée meuáh lôn peugah cirét geuh sibuleuen cirét i tanoh suci. Hana geuteumeung ibadat mi meutuwah. Maka tajak bak rumoh gobnyan tatanyong kiban ibu hajah seulama i tanoh suci, nyoe pat ciriek atawa kubloe Arab. Ciriek geujak peuleumah, keupeue ciriek? Ka brat that tatanyong geujok cilak saboh nyoe cilak keu kah. Kan bak neupeubuet kiban, nyan pat ie zam-zam bék ôk. Rupanya trok keudeh sisat, na nyang trok keudeh gadôh péng, nyang keu nyan buet keudroe geuh pakon, harta hana suci, tuboh hana suci, maka han mabrur. Haji geuh han mabrur. Tanyoe pih lagée nyan, tuboh hana suci, talôb laju lam buleuen suci, maka puasa hana fungsi keu geutanyoe. Gob theun deuk, tanyoe theun deuk, theun deuk. I gob deuk na manfaat, i tanyoe deuk hana teupeue pih. Nyang na ka keuciret sagai lam puasa. Lheueh puasa tapeugah nyoe barô mangat badan, kuciret lam puasa sibuleuen. Kiban ciret gadôh tameumpeuen lam buleuen puasa. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jeuem tanpa terasa, siteungoh sa lewat limong, ka iroe na eu jeuem. Iroe ku cit nyang ka kukumiet ka bunoe kan. Nah, tanyoe ka beurada siteungoh sa lewat limong. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.